Halo sobat BM, mancing lagi kita nih. Ini sekitar jam 9 ya. Kemarin sempat surut, kita berangkat jam 2 jam 3 nih tuh. Sekarang kita jam 9 berangkat lah. Airnya masih tinggi. Kita lihat nampakkan ikannya sobat. Kemarin ini kering banget, sekarang ada airnya nih. Kan? Ini juga masih full nih. Tapi tetap air lagi menuju ke sana. Ini adalah apa? Lagi proses penyurutan gitu. Tetap mudah-mudahan sampai jam 12 nanti ya. Masih tetap lah, masih dalam keadaan air pasang. Oke, ikuti terus sobat. Kita mau ngerangkai dulu. Kita tetap pakai umpan lumut ya. Ikuti terus sobat. Kita mau ngerangkai dulu nih. Kita tetap pakai umpan lumut ya. Anjing sebelah paling jauh. Nah itu sobat, di sini tuh terkendala sama anjing. Itu tadi aja dikejar-kejar sama anjing saya. Kayaknya itu yang ngejar saya itu anjing piaraan. Soalnya gerbang sono, nah, gerbang itu muka, jadi dia keluar nyamperin tadi. Aduh, takut banget saya. Terkendala anjing satu, terus terkendala juga hujan. Makanya kita nyari spot-spot yang dekat aja. Jauh-jauh tuh wah repot. Apalagi sepeda kita kan sepeda listrik, takut konslet mogok di jalan nanti. Nah, di spot yang dekat aja yang ini juga banyak ikannya kok. Babon-babon lagi. Ini nggak usah kemana-mana lah. Oke, terus sobat, kita mau ngerangkai ya.
Wih. Sobat. Jos. Dari tadi yang kita lihat, saya mantau kamera apa langsung di kamera, nggak tahu tarik. Mantap. Jos. Satu ekor. Gitu. Jos. Jos sobat. Dia masih menari-nari. Babon sobat. Makan. Cuma di hari sobat.